Ya Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'dah. La hawla wa la quwata illa billah. Sampai itu ya, Bu? Wajah tapi sampai itu ya. Para simbah yai, aku lagi mboten nginten nek ade ngaji dinten niki teng Pekalongan wadah simbah yai ini. Tapi kula pede wae kanan kula mriki nderekaken Mbah Yai Fahim sing teng ajeng niki wau positif sing sampun kiai nggih namung Gus Fahim lindune tasih Gus. Alhamdulillah wonten enjang punika kita saged pepanggihan, saged silaturahim, mugi-mugi makbulah insyaallah subhanahu wa taala. Lan derek ndongaaken mugi-mugi pengawasan ingkang dipun pimpin kalian kakak kawula Gus Rahib menika estu-estu saged istiqomah, estu-estu beto manfaat lan barokah. Napa babe lali aku sampean. Babe niku isti'adat fi shalah, mengatur waktu dan lain sebagainya. Tapi Al-Imam Al-Ghazali tidak lupa dalam setiap prakteknya beliau selalu mengedepankan keilmuan di sana. Apapun amal yang akan kita lakukan, beliau selalu memesankan untuk mengedepankan sisi keilmuan. Panji al-ilmu wal amal tau'aman. Ilmu be amal itu tidak bisa terpisahkan sebagaimana tidak terpisahkannya dua saudara kembar. Wa ummuhuma ulul himmah, dan itu semua akan bisa kita raih, akan bisa kita capai dengan baik ketika masing-masing dari kita ini memiliki himmah sing luhur, himmah sing tinggi, harapan dan cita-cita untuk benar-benar punya kedekatan khusus dengan Allah Subhanahu wa taala yang cukup. Lah menika yang perlu kita bangun bersama. Gileras napa ingkang dipun dawuhaken Gus Wahim kula wau bahwasanya memang yang paling nyolok adalah lemahnya himmah yang kita miliki. Jangankan nuwun sewu kados panjenengan, kita yang hariannya dempel nyanding mujalasah dengan para masyayikh saja nggih namung iso nyawang. Kaya tulisane trek lho, kula teng tol niku wau badhe nyalip trek ana tulisane mung iso nyawang. Sami. Ngoten lah, ana nang trek iki ana tulisane ngono, mung iso nyawang. Wa kadzalik apa yang kami lakukan ya seperti itu di hadapan para masyayikh, mung iso nyawang. Betapa para masyayikh kita, kula niku ningali piyambak, betapa konsennya Mbah Yedin hatalan dalam kondisi yang seperti itu, dalam usia yang sesenja itu. Wa kadzalik bapak kula ningali piyambak kula gini mek ningali tok ngadhe kuwate ndelok. Tapi barokah corona niki kula nggih rada lumayan lah. Kula insyaallah nggih rada iso lah cara. Niki mimbabian nggih, mimbabi riya nggih. Kula niku anu nggih niki mboten napa-napa. Kok mbok kakak omong ini mimbabi tahaddus bin nikmahnya kok mimbabi riya.
Alhamdulillah ya mulai lah. Mulai masjid itu menjadi tidak asing bagi kami. Artinya malaikat-malaikat sayyahin sing wirawiri nang masjid niku mulai mboten patek kaget ketika kami ini masuk masjid. Nggih mulai pandemi ini lah. Insyaallah, nggih mugi-mugi saged istiqomah panjenengan pangestoni panjenengan dongaaken. Masya Allah, kula niku jatose untuk acara yang ada di Pekalongan ini khilaf tok kalih pimpinan Imam Pasuruan ini. Imam Pekalongan ini khilaf tok kula kalih ketuane. Khususnya babagan waktu. Kula niku kan muskil. Kenapa kita harus mengadakan imam itu Sabtu malam? Nggih kula nggih mboten rodok pancen takabur. Kula lho Mas, nek Sabtu malam mboten saged kula. Wong kula niku kiai, Mas. Aja suwi-suwi ninggalne omah. Wis to, iso. Sebab Pekalongan ini nek iso uang itu daripada ngaji milih nyambut gawe. Bagus tak jam ngono ya. Pokoke sing iso mon lah milih nyambut gawe. Mboten napa-napa. Aku lagi santai mawon. Wong-wong pengen nyambut gawe mboten napa-napa. Artine mboten patek ngaji nggih masalah. Cuma masalah ini, jenengan direndangi Gus Wahim masuk pisan tok lho, gak gelem ngormati gitu lho. Lah asline mboten masalah, sampean gak ngaji gak masalah. Bahkan Nabi suatu ketika pas nalika ngopi-ngopi ngoten nggih. Kok ngopi ya? Nggih pas jagongan ngoten. Nggih pas jagongan. Artine kan cara redaksine kan cara ning ihya kan Nabi sallallahu alaihi wasallam jalisan ma ashabihi dzata yaum. Suatu ketika Mbah Kanjeng Nabi niku duduk-duduk is jagongan penak jos awake dhewe saiki ya ana kopine to mestine. Mesti jagongan tok kan ya piye. Makane kula niki kegeten lho. Fanadharu ila syabin di jaldin wa quwah wa qad bakkara yas'a. Kemudian ketika duduk ngaji begini, tahu-tahu ada pemuda yang masih cukup sehat, kuat, lewat. Mungkin cara Pekalongan moro-moro nyunggi, apa nggih, sungguh-sungguh buati akeh lewat. Penak-penak kabeh ngaji ning ngarsane Mbah Kanjeng Nabi, wong mumpung Kanjeng Nabi pas mucal, tahu-tahu ada pemuda yang masih sehat, kuat, jalan bawa dagangannya. Waqad bakkara yas'a. Pagi-pagi buta, tak pikir itu kan mesti meruput, Pak. Meruput pagi-pagi buta dia sudah megang dagangan penuh lewat. Kemudian ya, dari dulu mboten sakniki tok nyinyir itu ndak mulai sekarang. Dari dulu itu keahlian manusia itu nyinyir orang lain. Makanya jenengan kalau dinyinyiri netizen itu tenang saja. Dari dulu. Makanya Imam Malik dawuh ni mazalan nasu hakadha lahum aduun wa sadiq walakin na'udzu billah min tatabu'il alsinah kulliha. Sekelas Imam Malik, Imami Daril Hijrah mengatakan nyinyiri bahaya tenan, na'udzubillah tenan. Aku ya paham banget nek weket biyen iku mesti ana pro kontra, mesti ana wong demen gak demen. Tapi naudzubillah dinyinyiri angger cangkem. Nah, kak terus nih. Salah satu nyinyiran para sahabat itu adalah waihahada, faqalu waihahada. Lau kana syababuhu wa jalduhu fisabilillah. Betapa luar biasanya kalau dia masih muda, masih semangat, masih kuat, masih punya penuh kesempatan. Kemudian ikut ngaji dengan kita-kita. Ikut berjuang dengan kita-kita. Kanjeng Nabi langsung jawab. La taqulu dzaka. Cok ngomong ngono.
in kana yas'ala nafsiha liyakuffaha 'anil mas'alah wa yughniyaha 'anin nas fahuwa fisabilillah. Kalau dia itu bekerja, kalau dia itu napa lek iso cambut gawe mengkal kan apa sih? Wis mbuh batik mbuh jahit mbuh apa lah. Ngelek nyambut gawe niku saya mlek izin ngenten iki mboten kok blantik apa ten mboten blantik sapa. Beda-beda. Ya sementing ono lah al harokah itu barokah lah ya. Tapi ketika tujuannya itu adalah liyakufaha 'anil masalah wa yughniha 'anin nas fahuwa fisabilillah. Kalau memang dia itu bekerja untuk supaya dia tidak minta-minta, supaya dia tidak merepotkan banyak orang, supaya dia tidak meresahkan tetangga-tetangganya, fahuwa fisabilillah. Wa in kana yas'a 'ala walidaini wa in kana yas'a 'ala abawaini dha'ifaini aw dzurriyyatin dhi'afin liyakufahum wa yuhniyahum fahuwa fisabilillah. Kalau dia bekerja untuk kedua orang tuanya yang sudah lemah, anak-anaknya yang masih belum bisa apa-apa, yang masih ada di pondok sana, fahuwa fisabilillah. Tapi wa in kana yas'a takasuran wa tafahura fahuwa fisabilil syaitan. Nah, ketika dia ini bekerja hanya untuk memperkaya diri, hanya untuk gagah-gagah saja, digengengkresi tonggone misalnya, digengengkresi kancane, untuk nyombongi teman-temannya yang lain, fahuwa fisabilil syaitan, itu baru bermasalah. Artinya banyak hal yang bersifat duniawi ketika kita niati sangat baik, ya insya Allah kemudian bergeser menjadi ukhrawi. Banyak pula hal-hal ukhrawi tampaknya, zahirnya, tapi ketika kita memiliki niatan dan tujuan yang salah juga akan berbalik menjadi hal-hal duniawi. Nyambut gawe ini panjang ini penting loh. Nyambut gawe ini penting tenan. Di kesempatan yang lain bahkan Nabi Dawud man talabad dunya halalan ta'affufan 'anil masalah wa sa'yan 'ala iyali. Kemudian wa ta'attufan lijari yalqallah wa wajhu kal qamar lailatal badr. Ana wong golek duit nyambut gawe dengan cara yang benar, dengan tujuan yang benar, dia akan sangat mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, Pak. Saestu penting. Belantik ini penting tenan kan. Makelaran ini penting tenan. Obah ini penting tenan. Fah, aja guyu-guyu Pak. Yakin aku makanya cocok ya. Makanya memangis gak omongi sing dadi kiai ben Gus Fahim. Awakmu tetep po dadi belantik. Cuma wale. Oke, kan beberapa kula kan pun 2 hari ini selalu bersama Zufar. Hawa ini Zufar ini pun kudu dalili Gus Fahime. Ini sampai diwalik kan bahaya banget nih. Bahaya banget. Itu tenan lah. Insyaallah, Masya Allah. Gak lah, aku ini santrinya punya gawe barang. Enak ya model ini. Wong-wong yang penting dia melatih diri kita untuk menjadi orang yang zuhud. Zuhud. Apa ngono suka apik ngono. Iya lah mau cantik so. Gawe penting tenan. Nyambut gawe penting tenan. Ciri tolabul halal itu faridatun ba'da kulli faridah. Lagian cek kaile-ile. Aku lali ngarep ya. Mbak Imam Malik udah uning. Aku tahu kan dari Mbak Imam Malik. Mbak Imam Malik ini udah uning. Az-zuhdu fid dunya. Az-zuhdu fid dunya. Niku
tolabut takasub wa qasul amal bil hamzah. Diarani zuhud nang donya itu adalah berusaha semaksimal mungkin, sebaik mungkin untuk memiliki pekerjaan yang baik dan tidak terlalu banyak. Napa jenenge? Amal napa jenenge? Angen-angen itu apa ya? Gak kakean. Iya, gak kakean. Tidak terlalu banyak berandai-andai, tidak terlalu banyak berandai-andai. Aku kudu koyo kae. Tapi babagan sugih. Kok ora tahu awakmu kok aku kudu koyo Mbah Yai kae, Habib kae. Fil ibadah wal ubudiyah. Fil mafrodati wa ta'ah. Nyapa kok gak ngono. Tapi andai-andai kita ini adalah andai-andai yang bersifat duniawiyah. Memang kalau jenengan kan perlu yakin, jenengan kabeh kan pun nanti derekne Mbah Yai ngaos taklim. Nggih kan? Di awal pembukaan taklim itu menampilkan salah satu santrinya Imam Malik yang mungkin di beberapa literatur kitab kita dia ini lebih terkenal sebagai santrinya Imam Abi Hanifah. Imam Abi Hanifah itu punya santri paling top itu dua, satu Syekh Abi Yusuf, yang kedua Syekh Muhammad Ibn Hasan Asy-Syaibani. Ya kan? Jadi Imam Malik itu Imam Abu Hanifah itu punya santri paling top itu dua, satu itu Syekh Abi Yusuf, kemudian yang kedua adalah Syekh Muhammad Ibn Hasan Asy-Syaibani Al-Kufi. Ngalim-ngalim top nih. Syekh Muhammad Ibn Hasan ini juga menjadi santrinya Imam Malik sekaligus juga menjadi gurunya Imam Syafi'i. Makanya banyak sekali catatan-catatan kakinya Imam Syafi'i ngelem-ngelem, muji-muji Syekh Muhammad Ibn Hasan. Suatu ketika sama nek cilik ning taklim. Sampeyan tahu ngaji taklim ora bajian. Aku mulai ragu ya awakmu. Lek gak padha mesti ngono. Di sana di awal di pembukaan kitab taklim itu dikatakan qila li Muhammad Ibn Hasan lam tusannif kitab az-zuhdi. Syekh, nopo jenengan, kenapa jenengan tidak ngarang kitab terkait masalah zuhud di dunia? Jawabannya apa? Qad sannaftu kitabal buyuh. Saya sudah ngarang kitab bek. Li'anna zahid mayahtarizu anis syubhati wal makruhat fit tijarah. Mergo munggoku wong zuhud iku wong sing benar-benar menghindari hal-hal yang bersifat syubhah, makruhat terkait masalah dagang, jual beli. Makanya aku ngarang itu. Pokok anggar awakmu berjalan benar on the track. Menurut beliau, jenengan ini sudah memiliki watak zahadah, memiliki watak zuhud. Zuhud itu gak kan nek mau delok rego klambine elek, mobile elek. Terus kesahib. Kau gak kata kamu sebenarnya itu sahib, ini paling penting ini. Kesahib itu, masya Allah. Lagi, itu kan keliru, jelas keliru banget. Makanya sekelas Sufyan Tsauri mengatakan, laisa zuhdu bi aklil ghalid. Kalau kan waktu dulu ngawas minah,
Nderaken Gus Sohib. Ki Gus Sohib mana? Jan disiksa tenan aku pirang-pirang dina Gus Sohib. Gus Sohib sampe lali nek adike iki wis dadi kiai disiksa. Dianggap adike iki anak buahe kaya mbiyen. Pun kiai Mas kula niku. Duani ya. Wonten ngaji Minah. Teng Minah niku wonten dawuhe bapak. Asli dawuhe bapak asli. Tapi delalah enten teng Minah kula niku. Dawuhe bapak niku laisa zuhdu bi aklil ghalid walub sil khashin. Zuhud itu dia bisa kamu lihat hanya sekedar kamu makan makanan yang enggak enak. Aklil ghalid itu kan mangan nopo nggih? Supaya gak enak lah. Kalau ono sugan-sugan model gini kan. Bukan seperti itu. Bukan pula zuhud itu kemudian pakaiannya tidak layak. Pakaian-pakaian kasar, pakaian-pakaian enggak layak. Tidak. Walakin zuhdu menikah adalah qasrul amal wartiqabul maut. Qasrul amal wartiqabul maut. Tidak terlalu berandai, tidak terlalu banyak mengandai-andai hal-hal yang bersifat duniawiyah dan selalu mewaspadai datangnya maut, datangnya kematian. Niku cara Sufyan Tsauri. Cara Sufyan Tsauri. No mulai santri, gak oleh kelambimu elek Pak. Makanya kula niku tebundi-bundi ngomong, aku lek kelambiku elek emoh aku. Mergo kula niku keseringan maca kitab-kitabe Imam Malik. Lah Imam Malik iki sugih gak karuan. Gagahe gak karuan. Kelambi kula mengane kelambi Gus Sohib makane selain saya tadi kan ya Gus Sohib tuh. Wah api-api emoh mesti gak kelambi. Lah sebab pancen ngoten niku, Pak. Dawe Imam Malik, kak iling-iling tenan niku dawe. La uhibbu li ahadin an'amallahu alaihi illa ayyura atharu nikmatihi alaih. Saya tidak suka kalau melihat ada orang tidak menampilkan asar kenikmatan Allah Subhanahu wa taala padanya. Tidak suka. Khususan ahlul ilm. Khususnya santri, gak cocok belas aku. Gak cocok belas. Yang bagi ayyudhiru muru'atahum fisyar. Ayyudhiru muru'atahum fisyar. Sebaiknya mereka semua itu benar-benar menjaga muru'ahnya terkait masalah pakaian yang ia kenakan, tapi ijlalan lil ilmi. Ijlalan lil ilmi. Ojo sampai kemudian ada banyak orang-orang yang kebetulan belum santri tahu-tahu ngecap, ojo sampai nyantri, ojo mondok engko dadine melas ngono kae lho. Sarunge nglinting, ngeper-ngeper. Kopi yae semu oren. Habis kita Pak. Wong kita ini jalan saja kampanye untuk pondok pesantren. Kemudian mana ada iklan nggak meyakinkan itu. Lah ketika panjenengan sebagai artis-artis yang mengiklankan pondok pesantren Al-Falah, yang mengiklankan Royah Jazuliyah di Pekalongan ini kemudian melas. Piye? At-tawadhu fit tuqa wad-din la fil libas. Hakadha qalahu Imam Malik radhiyallahu taala anhu. Nggih, Pak. Kudu dikitapi lah, Pak, kudu diilmiahi lah. Mas yo awake dhewe yo gak duwe niatan ngono yo, pengen nglakoni apik ngono tok ae. Tapi sepenting aku ngerti. Lek Mbah Yai lho penting. Ada beberapa ulama-ulama kita. Lho mungkin jenengan kan ya lihat sendiri lah masyaikh panjenengan. Masyaikh panjenengan kan rapi-rapi. Wallahi sampai detik ini kula niku dereng nate ningali putrane Mbah Yedin kados Yedin. Mboten enten.
Artinya jenengan jangan sampai kemudian mengukur Mbah Yaitin dari putranya, siapapun putranya sudahlah. Lah, yakin Mbah Yaitin rapi pol. Saya itu pernah kali Gus Wahim, kula Gus Wahim, Gus Makmun, derekne Mbah Yaitin. Wonten Mas Jajuk, ponakane Gus Sohib nih. Derekne Yaitin ke Lombok. Teng Lombok, Pak. Berhari-hari kita di sana. Mulai dicap Islam sampai non Muslim. Diseragami kali itu. Seragam sing apik. Dudono le. Nek awak mungkin calon kiai. Seragam. Bahkan ketika kita sebelum ke bandara, Yaitin langsung dawuh teng supir. Ngampel sih. Ternyata apa kita? Semua dari kami ini semuanya ditumbas nih baju putih. Takwa nih loh. Mereka Yaitin ngerti ponan-ponannya kayaknya sing takwa kecuali bajunya. Nggak ada yang minal muttaqin illa libasuhum. Tuh kok nih kami putih kabeh. Tidak cukup itu. Kopinya cepat kabeh. Iki arep ngaji ya di Lombok. Kita mau ke Lombok dalam rangka ngaji. Cepat kabeh. Kowe nek neng pasar, nang mall, mlaku-mlaku nggih kopi ayam. Tapi kowe ngaji kopi putih. Nah, makanya kalau mriki niat kula ngopi gak niat ngaji. Sampe. Kopi putih kabeh, Pak. Jan. Wes. Luar biasa Gus Wahim kopian putih. Aku kopian putih. Aku terus nyawang dhewe. Cekot misale ngoco, aku yo kudu guyu nyawang wajah. La ilaha illallah. Guyokno Pak ya. Ya wis gak apa-apa. Dia manutno. Wah. Berapa hari itu? 6 hari. Tanpa salin. Gila. 6 hari gak boleh salin itu. Jadi kita pakai pagi, sore, setelah acara langsung cuci. Cuci, seteliko, besok pagi pakai lagi. Begitu terus, tidak pernah Pak salin. Betapa masa kita jogo tenang. Jogo tenang. Muru ahfis siap. Ijlalan lillah ilmi. Kowe kabeh calon kiai iki. Berarti kalau ngerti pede ya insyaallah dadi kiai aku. Lek ndelok awake Mbah Yaitin nang awake dhewe niku lho. Pede kula. Hah? Sing mboten dijak Gus Sohib itu kok apa lah kalau nggak paham ya artinya apa ya karena memang dia jauh apa memang nuwun sewu gak petek bakat di percalonan ini lho. Wallahu alam kan kula mboten ngerti. Kula kan mboten paham. Wong sing paham beliau kita kan hanya ikut saja. Alhamdulillah. Santai mawon Pak. Jenengan badhe golek jagongan model ngeten iki. Bagaimana cara kami ini napa nggih? Bersengkrama, gojlokan, guyon-guyon dengan saudara-saudara yang lain. Kayak teng ploso kangelan, Pak. Kangelan. Kula ngeten iki yakin, hakul yakin. Gus saya betul mungkin tersinggung. Sebabnya napa? Kok edahe jelas teng ploso niku. Sing mutung sing keliru, sing tersinggung sing salah. Ini kok edah cetok. Kok edah cetok. Kita ini boleh ngomong apa saja mulai A sampai Z, tahu nggak usah ada filter, nggak usah gawe perasaan. Wes stop. Dan kita semua ini nggak percaya dengan perasaan. Mergo ade kabeh ngaji, Pak. Kita semua ini ngaji. Kita semua ini harus benar-benar menjalankan kitab kita. Ala Inna dhanna akdzabul hadis. Perasaan yang terbesit di pikiran kita itu adalah sumber kebohongan. Itu diingat-ingat dengan betul. Sumber kebohongan. Posoku kok mboten pas. Posoku gak penak. Lah awakmu saiki misale, awakmu padha-padha alumni nih, gak tahu cetok, simpangan. Moro-moro gak disopo kowe. Lelek kowe gunane perasaan. Nyapa gak nyapa aku. Nesu ambek aku. Nyatu ambek aku.
Sesuke cetuk maneh disalami moro-moro mek didulit tok. Padahal kan kamu tidak akan pernah tahu orang itu kenapa tidak nyapa kamu, orang itu kenapa salaman kok kayak rodok kesusu, rodok setengah gila mbak awakmu. Mungkin dia benar-benar tergesa-gesa karena ada sesuatu yang penting. Uangnya kan kepentingannya dewe-dewe. Terus kamu ngandalin perasaanmu. Dari perasaan yang bohong itu tadi muncullah kemudian al-adawati wal baghdha. Nyapo yo. Kok mulai gak nyopo. Iki Pak Tarom ini mulai diceluk Mbah Yai neng acara imam kayak kok malah kaya ngene kelakuannya. Misalnya, itu kan perasaanmu dhewe dul, perasaanmu dhewe. Asli gak nyapo. Padahal Pak Tarom wis ngene iki gak jelas ngene kan biyen. Lah gitu. Aku ya gak ngerti apa khusus pas iki mau aghlabul hadis to apa malah asdaqul hadis gak paham kula. Sementing kalau kuwi. Batak sama saiki disebutne lho, Mbah. Tenan. Apa meneh bakda utawa pasca wafate Pak Zaidi iki. Kula suwun saestu sing sepuh-sepuh niki benar-benar kemudian mengisi pos yang ditinggalkan oleh Pak Zaidi. Kula mboten matur Pak Zaidi itu adalah orang yang sangat sempurna, tidak. Tapi kama qala Zufar wa kama qala Roma Irama, kalau sudah tiada baru terasa. Khususnya para masai, Pak. Masai itu benar-benar kehilangan dengan Pak Zaidi. Nuwun sewu dengan segala kelemahannya sebagai manusia biasa. Pak Zaidi menika prakteke mahabbai, loyalitas, totalitas terhadap al-falah, terhadap para masyayikh, terhadap pondok luar biasa. Hampir lasanialah, hampir tidak ada duanya. Luar biasa tenan. Betapa sungguh-sungguh dan serius konsen beliau untuk mengantarkan keluarganya, tonggo-tonggone, kenalane kabeh digonang prosot. Tapi syahidal anamu bi fadli hatal ida wal fadlu ma syahidat bihil a'da. Orang lain, pondok-pondok lain mengatakan Pak Zaidi memang luar biasa Gus, totalitasnya datang pelosok. Tapi penghormatan dan rangkulannya terhadap pondok-pondok yang lain nggih sangat istimewa. Hakadza qalahu almarhum Kiai Fardani. Pak Zaidi pancen totalitas loyalitasnya untuk pelosok luar biasa Gus. Tapi penghormatannya terhadap pondok-pondok lain sangat istimewa. Ini perlu untuk menjadi sunnah bagi kita, perlu menjadi tauladan bagi kita semua. Jangan sampai kemudian ada kekosongan di sana. Pak Tarom itu tampil aja hai. Berarti sampean gak jadi iki, Pak. Sampean gak jadi maneh DPR ya Allah Taala wis tato. Oh, awakmu saiki wis madhep maneh ning pondok. Khidmah maneh ning pondok. Aja khela tenan aja guya-guyu tok ae. Nggih. Sekamane dimadhepno kiblat lah mek pangeran lho. Lek wingi-wingi kan gayamu madhep Ka'bah. Tapi gak madhep kiblat awakmu yo. Iki di istiqbal awakmu. Lah iki lho. Alhamdulillah. Lho saestu. Masyaallah. Semakin penting mugi-mugi para alumni, khususnya para senior alumni, mugi-mugi terus menaringan sehat. Dan terus dijaga kekompakannya Pak, dijaga kekompakannya. Walaupun Gus saya mendawuhaken iki jane wong akeh sing sepuh-sepuh rada rawuh sebab do nyambut gawe dan lain sebagainya, itu masalah. Aturaken salam kita sedaya ini datang beliau-beliau untuk terus menjaga kekompakan alumni, untuk terus menyemarakkan acara-acara yang diadakan oleh pondok, oleh Al-Falah. Panjenengan mugi-mugi lare ingkang sami ngaos wonten pelosok pinaringan kiat lahir batos lan para masyayikh terus pinaringan sihah wal afiyah fil khidmah wa ta'ah wal ibadah lan panjenengan dongaaken niki khudama ilmahat kados Gus Fahim dalem lan sederek-sederek lintune pinaringan istiqamah
tumak ninah sakinah. Kalau kita disekap niku ngapunten ingkang agung, matur suwun penghormatan panjenengan. Kula nggih mboten patek yakin kula bakal ditimbali malih kalih Gus Sohib napa mboten, kula nggih mboten yakin, aduh mboten patek penting wis tenang. Alhamdulillah. Mas Sohib asline ngundang awake dhewe niku wis ampun mamang asline. Asline mamang, tapi karena desakan dan protes yang luar biasa. Lah bayangkan kita mulai Sabang sampai Merauke semua alumni boleh kita jajah loh. Kecuali Pekalongan harus kita lewati, Pak. Bayang no, Gak usah mampir Pekalongan, bablas ae. Mesti Pemalang, Tegal. Mamnu, hadza mamnu. Wes pokoke jeneng kene iki enek aku tok. Alhamdulillah niki kita diberi kesempatan iki matur suwun saestu Mas dikenal oleh bolo-bolo Pekalongan. Alhamdulillah ngapunten sedaya mohon akhiran wal afu minkum. Assalam.